Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí aiyó uggwá onorar bái Ukim Mong, aijja aróbbar házir óiyi RRI TV News or torfóttun. Aijja 23 tarík, 12 mac, 2024, Arkanor bútore Mog bagiye Ruáingga koumor uore jenosaid gorédde, ar íngila gór-duar íngila furai di félaidde, ar íngila becá-becí Ruáingga koumor uore íngila Mondu, Rasidong, Busidong hárir modde becá-becí Ruáinggar nam nicádda furai félaibolla bóliyoré, Ruáinggar nam ókkolóre áñza félaibolla bóliyoré, becá-becí íngila terrorist Mog bagi iíne becá-becí kucíc gorédde iínor babote hoiyúm. Ar íngila ziín niki Caina dó ar íngila Indiyar dormiyanor modde ar ziyán niki Jarman asé, Jarmanor Prime Minister loiyóre tarár dormiyanor modde Ruáinggar mosálaré íngila becá-becí íngila Mog bagi torfóttun hontará bol dedde, ar becá-becí Indiya ókkole íngila Caina dó íngila NUG loi miliyóre tarár torfóttun Mog bagi ókkol iínoré becá-becí íngila bol dedde iíntun update kessú báiyainde añárar hañsé information buzáiye de íngila dahá zar. Ar íngila Arkanor bútore Mog bagi Ruáinggar fara ókkol furai di féle, ziyán niki Busidong, Kuaindong asé, yíanor modde becá-becí gór ókkol íngila 500or uore foijjonto gór ókkol furai diyé de íngila suk dehá manúic ókkolé, becá-becí manúic ókkol, za kessú manúic accíl, iín becá-becí íngila gór sára boni giyé goi, ar íngila manúic iín becá-becí besár ói giyé de yíanolla bóliyoré Mog bagiye farattú kessú manúic ókkol dóri dóri loi giyói, goru sóol ókkol loi giyói, íngila zaga zobi ókkol hariyóre lei félaiyé de, ar íngila becá-becí íngila maiddór goríyoré, íngila becá-becí burá manúic biçiyaindóre jenosaid ar íngila rep ottisar gorédde iínolla bóliyoré Kuaindongottú kessú maincé RRI TV News or modde report goijjé. Becá-becí jenosaid gorédde Mondu, Busidong, Rasidongor modde becá-becí íngila fottí gór gór íngila 5 lak thiañ dóre thiañ diya foribó, ar íngila zodi no dódde gile tuáñrattún noóile fuain diya foribó bóli hoiyóre íngila, ar íngila thiañ dileyó fuain loi zargói, fuain tákileyó, ar íngila thiañ no dileyó íngila tará góror bútore zibá morotfua asé íba loi zargói de íngila Mog bagiye íngila becá-becí hóraf ham gorédde íngila dahá zar. Aró íngila becá-becí Mondur hárir modde íngila Nolboinna ar íngila ziyán niki Cútaddiya ar íngila Haindafara baade Gozzondiyar eçé becá-becí íngila ARSA dormiyanot de Mog bagir dormiyanor modde becá-becí larái goijjé de íbar modde yó becá-becí Mog bagi 35 zon foijjonto mari félaiyé ar íngila ziín niki 20 zon foijjonto aziya ARSAr báiyainde íngila Mog bagiré ziyata dóri faijjé de íngila update mutafek zana giyé. Bái íbar request mutafek, añárar hóbor zana mutafek, íba hoódde becá-becí ar íngila dóribar asé, íngila mouka asé, añára ziyán niki íngila Cútaddiya ar íngila Gozzondiyar, íngila Cuezar ar íngila zedún niki gáñthi ókkol asé, añára gáñthiré ebela becá-becí maribólla toiyari loiyí, añára íngila tará loi, taráre gíri dóijji, kintu taráre honó boitta añára giyangor bútore gólaibolla bóli becá-becí kucíc gorír, kintu 2-3 dinor bútore wafes itaráttu gáñthi uggúa añára kobza goríyum. Ar íngila ítara lassattún íngila Mog bagi íngila 35 zon ola garí ekkán zadde íngila mariyóre ARSAr torfóttun fúçai diyé de íntun Arkanor bútottún ítara gorónor bútor uggúa báiye, báiyoré information diyé de báiye añár hañsé report donor zoriya íntun hóbor zanaiyé. Aró íngila becá-becí íngila Ruáingga maiyafuaindóre Kuaindong, Busidongor hárir modde becá-becí íngila Lilikuwar modde yó gór-duar furai de félonor zoriya, manúic ókkol besára bononor zoriya, ar íngila manúic e cíkkale ar íngila hostor modde íngila mosiyotor hálotor modde Arkanottú kessú manúic hoçé zaibou buli hoiyóre íngila kessú maincé duniyar koumor hañsé muúntun aros gorédde íngila dahá zar. Aró íngila becá-becí kessú añárar íngila dhoóñr dhoóñr dec ókkolor modde íngila dhoóñr dhoóñr activist ókkol íngila Ruáinggar mosálaré hál goríbolla bóliyoré becá-becí íngila ICC modde UN 44 right ot foijjonto e message yián za foijjonto fura koumottún dorhari buli hoiyóre Arkanor bútottu kessú maincé añárar hañsé report goijjé. Kiyólla hoilé ehón Mog bagiye jenosaid gorér ar íngila Bormar hókumotoré dafai, aró íngila asé dé Ruáingga gúnoré zará ehón Moge ar íngila Mog éçe Arkanor bútore ziín Mog accíl, Mog iín uddúa miliyóre, Mog bagi uddúa miliyóre becá-becí hórkot ókkol gorédde yíanolla buli farattú kessú maincé hañi raníyoré RRI TV News or modde hóbor zanaiyé. Aró íngila Bangladecór modde kissú Ruáingga kemor modde íngila becá-becí íngila student ókkole, moloi student ókkole amar maincé kissú íngila Arkanor bútore gólibolla bóliyoré becá-becí uggúa demonstration demand goijjé. Aró íngila tará movement íngila no Ruáingga hoiyóre genocide ar íngila becá-becí tarár bútottu leikké. Ar éngila ehón ziín néki activist ókkol kálar iínottún añáráttu honó dorhar nái. Ar éngila kemor bútore éngila protest gorér, ar éngila demonstration goríbolla añáráttun eddur honó kabiliti noó. Kiyólla kabiliti noó dé dekíle añára Arkanor bútore góli fara foribó, Arkanor bútore zai fara foribó. Ar éngila kemor modé asé dé éngila juan bura gura manúic zedún asé iín beggún Arkanor bútore góliyoré zodi añára Mog bagir loiyóre éngila protest gorí dé óile, demonstration gorí dé Arkanor bútore zaiyóre añáráttu gorá foredde. Añáráttu bairor decór modé éngila protest gorí honó dorhari nái, kintu kiyólla buli hoilé añára Arkanor bútore protest íba goríbolla cúzuk nofanor zoriya, kintu Bangladecór refugee modé protest íba goríbolla buliyóre Bangladecór hókumotor torfóttun honó ezazot nái dé yíanolla buliyóre Bangladece goríbolla honó mouka nodibó. Kiyólla mouka nodibó dé hoilé yían óilde tuáñra óilde meéman, ítarar meéman yíanolla buliyóre ítarare éngila demonstration éngila decé éngila ek decé ar decór loi dibó hoódde yían bicí boroca. Étolla zeddúr fare eddúr, ze zentúr fare éntu Rohingya Arkanor bútore góliyoré kissú éngila tará ziín néki átiyar dóijje dé Mog bagi ókkol asé ítarar loiyóre mukabela goríbolla buliyóre wafes Arkanor góliyoré juan bura beggúnottú zai fara foribólla éngila becá-becí éngila Bangladecór hókumotoré toitta zibá néki Dhaktor Yunus asé ibár loiyóre éngila zedún néki public leader ókkol asó, activist ókkol asó, báiyain beggúnor torfóttu miliyóre ibár hañsé moótac ói baade, Bangladecór hókumotor moótac ói baade éngila añára request gorí dé óile, añára edún maincór request yían Bangladecór hókumote fúnibo buli hoiyóre uggúa báiye añárár hañsé becá-becí noromor sáte information diyé dé íntun hóbor mutalek zana giyé. Aró éngila Cina duwa, Racia ar éngila Indiyar Prime Minister ítara, Jarmani ziín asé ítarar torfóttun éngila Rohingya koumor uore genocide goijjé dé ar éngila NUG loi PDF loi miliyóre ar éngila Mog bagire furafu sáñt diyé dé íntun uggúa báiye ar éngila Indiya zibá néki Bil Bahaduri asé ítiyo borabor Cinar Prime Minister ibár loiyóre éngila hotábattára hoó hoiyé dé ér bútore éngila kissú maincé éngila tarár Twitter account or modé góliyoré tarár forisai diyé ér bútore tarár dormiyanor modé Mog bagi ókkolore súro saman éngila becá-becí foóñsaibólla buliyóre becá-becí toiyari loiyé. Aró éngila Arkanor bútottun nam nicána dó Rohingya fúrai felaibólla buliyóre tarár torfóttu yían ekkán becá-becí zari goijjé. Kiyólla buli hoilé Arkanor bútore Rohingya zodi táke dé óile Mogolla buliyóre becá-becí enzam ódde ar éngila genzam solodde buli hoiyóre Mog bagir torfóttun uggúa Mogor midiyar modé hotákan leikké. Ar éngila lekánor fúañre fúañre uggúa midiyaye ar éngila uggúa attack goríyoré taráre attack goijjé dé ér bútore íbar torfóttun hoódde hongila. Arkanor bútore yar age Arkanor bútore accíl dé Rohingya, tuáñra ya uçíyoré Rohingya nái buli hoódde yíanoré becá-becí añára Mog ókkolóttun becá-becí báfa foribó buli hoiyóre Mogor ar uggúa Moge éngila zuab diyé dé éngila yó dahá giyé. Aró becá-becí ehón Indiyaye becá-becí Indiyar fous ókkolé ar éngila Nepalor ziín néki Mog ókkol asé, itará éngila miliyóre éngila oinno oinno decóttun góliyoré Arkanor bútore larái gorí farer. Ar añára idún etóto decór modé Rohingya tákiyoré Arkanor bútore zaiyóre larái gorí nofarí dé yían añárar uore komzur buli hoiyóre kissú maincé RRI TV news or modé hóbor mutalek zana giyé. Kiyólla hoilé ARSA dormiyaye zibá néki añárar mujahid báiyain uiththé, ziín néki obus manúic asé, elómdar hoilé o elómdaroré buzá foribó, zibáye hókkolla ham goríbo, zibáye Arkanor bútore góliyoré átiyar dóriyoré, ziín néki éngila Mog bagi ókkol asé, éngila zalem ókkol asé, itará loiyóre mukabela goríbolla buliyóre zetará añçúrot uzu gorí tíyaiyóre baade larái goríbolla tíyaiyé, itarár loiyóre añáráttu itaráre leader buni hoiyóre mana foribó. Ar baire baire holom loiyóre dé gale sóbi maribólla buliyóre zodi éngila goríyoré activist gólai dóri gilé nizor dec, nizor Arkan añára honóttor loi nofaijjúm buli hoiyóre farattú kissú maincé ar éngila kemottu Arkanor bútottu kissú maincé añárar hañsé éngila report goijjé. Becá-becí éngila kissú maincór hañsé moótac ódde ar éngila Rohingya koumor uore becá-becí genocide ódde, kissú Rohingya leader ókkol éngila Mog loi miliyóre thiañ foicár éngila lenden gorí baade ar éngila Mog bagir loiyóre hát gorí baade éngila NUG loi miliyóre ar NUG ye zassé saitó buli añára Rohingyare éngila furafur nizor hók loi nizor right loi Bangladecóttu wafes Arkanor bútore gólai faittó dé ekkán mabalar modé éngila NUG dé PDF uiththé buli hoiyóre añára becá-becí kúci óilam dé ekkale eggúa asé. Ar éngila tará uçíyoré, ehón tará uçíyoré aró éngila Moge bol faiyé dé, ar éngila Rohingya dirbedilla éngila borbad giyé dé yíanolla buli kissú kemor bútottun, kissú Arkanor bútottun maincé éngila añárar hañsé report goijjé. Becá-becí ferecanir sáte íngilla kiyólla buli hoilé, ehón Arkanor bútore Moguetan ar Mandalay ar íngilla Irrawaddy campaign modé íngilla Rengum ar razdánir modé yó íngilla PDF ódde inujile larái goré dé bútore kessú thaimor modé military ókkolore hókumotottún íngilla estefa dibálla buliyóre ar íngilla becá-becí hom thaimor bútore military re fúrai felaibálla buli tarár torfóttun en planning action lor buli hoiyóre kessú PDF or midiyar torfóttun íngilla ítarar Twitter account or modé leikké dé íntun update mutabek zana giyé. Aró kiyólla buli hoilé ehón zedún niki ICJ, UN foijjonto Security Council or modé Rohingya koumor bisar uiththé dé bútore íngilla ICJ zibá niki kormikán asé ibár torfóttun furafur íngilla Daktor Yunus zibá Bangladecor neta asé ibár torfóttun furafur íngilla Rohingyar íngilla becá-becí íngilla ziín niki Rohingyar hókolla matedde ar íngilla abas dedde. Ítarare íngilla Bormar hókumot zibá terrorist Min Aung Hlaing asé, ibáre íngilla añára Rohingyare Rohingya diya nozaibó buli hoiyé de yíanolla buliyóre furafuri ibáre íngilla ICJ torfóttu zoldittú zoldi arrest goríbolla buliyóre tarár torfóttu neén ekkán aró diyan tinnán action íngilla statement case ókkol bainné buli hoiyóre ICJ zibá korimkán asé ibár torfóttu fura koumor UN Security Council or modé UN or hañsé ar íngilla Geneva modé íngilla Gambiyar ukil zibá asé, ibá loi foijjonto íngilla mocuwara hás goijjé dé éçe bútore kessú update mutabek zana giyé. Ar íngilla Malaysia dó, ar íngilla Saudi Arobe, ar íngilla Turkir Prime Minister tarár dormiyanor modé Rohingyar hók dibálla, Rohingyar right dibálla buliyóre furafur íngilla becá-becí Rohingyar hók zetodin no fai etodin Rohingyare furafur modot gorá foribó, ar íngilla furafur íngilla Bangladecóttu wafes Arkanor bútore repatriation gorá táa foribó. Kiyólla hoilé no goródde óile Rohingyar gór bari ókkol, zaga zobin ókkol Mogor hátot ói zaibó de yíanolla buliyóre, Rohingyattu dec no táibo de yíanolla buli kessú íngilla oinno oinno decór Prime Minister ókkole becá-becí báfe de yíanolla buliyóre, añára fura koumottún yían becá-becí dorhari buli hoiyóre hoódde yíano becá-becí kessú maincé añárar hañsé report goijjé. Kiyólla hoilé ehón hálotor modé zibá niki Turki hókumot asé, ibáye Bangladecór íngilla zibá niki Daktor Yunus asé, ibáre becá-becí Rohingyare 12 lakor uore foijjonto sára di de yíanolla aró ebbar becá-becí cúkuriya gan adai goijjé. Añárar ziín niki Rohingya koumor hók faibólla, nizor right faibólla buliyóre Bangladecór hókumot BNP r zibá niki hókumot asé, ibár torfóttu furafuri íngilla action loibó, ar íngilla borabor íngilla Rohingyar hók zoldittú zoldi foóñsai dibálla buliyóre tarár torfóttun becá-becí íngilla plan goródde íngilla hóbor mutalek zana giyé. Kessú thaimor modé íngilla tarár torfóttun aró hoódde, añára Rohingyare zodi Bangladecór zobinor modé rakí dóri gile furafur Bangladec yían ar dhil ói zaibó buli hoiyóre kessú Bangladecór pablik íngilla siyasot goródde hodún báiyainde añárar hañsé íngilla report goijjé de íntun zana giyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar video gín share goríba buli acá.